Adıñız, soyadıñız ne? Fukala Muzafar Muhammed oğlu. Tamırlarıñız qaydan siziñ? Bizim tamırlarımız evel-ezelden Üsküt, Qırım, Aluşta vilâyetinde Üsküt köyü bar edi. Bütün tamırlarım, anam, babam üskütliler. Üsküt aqqında ne aytmaya olursıñız? Üsküt aqqında ne aytayım? Üsküt evel-ezelden Qırımnıñ içerisinde eñ balaban köylerden bir köy edi. Ebet, onıñ nufusını men tatamatınen söylep olmam. Men söylesem, bugünki künü, şimdiki zamanda onda yaşay eñ azından 200 qoranta, üskütliler. Sizden atalar sözler işitmege isteyim. Ay, atalar sözü çoq bir acayip şeydir bu dünyada. Endi baba-dedelerden qalan, aqılımıza qalan öyle bir sözler bar, amma doğrumı, yañlışmı, endi ona siz esap kesersiz. A bunda baba-dedelerden qalan var bir lağaplar, azı qarar, çoqu zarar degen şey. Ebet, dünya öyle quruldı, insanlar çapa-çap dünyasına peşinde. Bazı bir insanlar toymanıñ normasını bilmeyler, onıñ içün doğdı bu azı qarar, çoqu zarar degen lağap. Daa bir lağap bar, ebet, zor namaz Allaya yaramaz. O endi belki aramızda yalıñış yapan işlere bola bu lağap doğğandır. Yani men namaz yaparım dep bir kösterme yaptılar, onıñ içün de çıqtı bu lağap, zor namaz Allaya yaramaz degen. Lağaplar pek çoq. Babamlardan qalğan bir lağap, ebet, bağışlanğan duşman dost olmaz. Çoq bir doğru, çoq bir aqıllı sözlerdir bu şeyler. Neçün degende, aramızda çoq şeyleri düşünmeyen, siyasetten añlamayan bir adamlar özü başına çeşit türlü işleri yapaylar. Ana, bugünki künde de biz köreyrik bu olıp keçen vaqialarnıñ neticesini, aramızdan o düşünmeyen adamlar kesen-kes çeşit türlü ükümetlernen bağ tutaylar. Onıñ içün degenim, bağışlanğan dost, duşman dost olmaz, bu düşünmeyen adamlara bağlı. Daa bir güzel lağap bar, mal sabusına beñzemese, aram öler degen şey. Nu, bu endi köy lafı, bilmeyim onıñ doğrusını, men malcı degilmim. Amma o da bir-birine beñzeyler. Daa bir lağap bar, o da pek doğru, eger bu şeyleri derence oquyan adam añlar bir kereden. Bir insan seniñ teklifine yardım etmeycek olsa, 40 dereden suv ketirir, degen bir lağap bar. Ayda kene lağaplardan bir Bu uydurma degil, bu şeyler, endi insanıñ ömürinden keçen şeyler. Zaman zamana uymasa, sen zamana uy. Naqadar aqıllı, naqadar deren añlatıy bu sözler insanı. Ve buna bağlı bizim jurnalistkamız Gülsüm Halilova televizorden çoq aytı bu şeyleri, bir şiir var. Sen zamana, sen zamanı añlamasañ, zaman seni añlamaz. Onıñ içün oquyıcılar bu şeyleri. Derence añlap ve ömür boyu tutan işleri halqnıñ faydasına, devlet faydasına, din faydasına, episine faydalı şeyler olsun.